man dati ng isang request. Bagat met kay kaidi anugan dat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo amin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpagada. Rinuwag ko tinagwayas sagnay nalipatan ka namin anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naglata kinit kita. Into nagsarang ka kung silapan ka ipasulit to'y mata ako mitakit ka sa tubay mga to ken ipababa kastantot manang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawikan na ang meres mo't nagpinduta. I am sorry, damage has been done. Tsak meting magarap sa maipturan balay gigit masarakan kalpasan na siya ket panawa. Iparik na ang nagbiyagang naawan ka ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka bareng nung kabailak to naaramiden na. Manang iparik na agbiyak kang naawan ka. malapdan
daytoy rikna nga agladingi no sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsinga mga puso magpinpin natin turay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan o parta tuwing nga ay tan sikalat makarinaan di kan tupulos malipatan na minsan nagbalin ka apaset tibiyag ko agiyaman na tadim ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray on kanditoy denga jak maepeng tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit na awate tinagsinga dua nga puso nga pinpinaten turay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan o parta tuwing nga ay tan sikalat makariknaan di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tagimteng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray awan kanditoy denga ito'y at kakakitan pagluran nagbaitan ka Tsaka mondo kasanuka sengit nge nagitrak ngata bukod mo tay siksika Uy buyae petra kita adawan
tila marikna may di barat ayat kukenta tap musika ay di uray maila alang yang sursurat ko tain ka ang basa ngeno di mambe tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek katawag mo biyako tapon may katantay sa hilit mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko bukod mo tay siksika buyae retrado ta adwa di mo kadila marikna may di barat ayat kukenta dap musika kay di unay maila nalagyan sursurat ko tain ka ang pasa ngeno di mamde tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek natawag mo biyako tapos may katantay sa pilit mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko urunayek natawag mo biyako tapos may katantay sa pilit mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko sikala lagi ko taat-daan sumapaka dakur-kurangan sabay kumaan tag mapuras gurang kaniya masulakit ka nonay atawe anabukawan dita kita taat-daan sumpakan dakur-kurangan sabay kumaan tag mapuras gurang kaniya amo adake nagpasulakit ka nonay
nagmasulak kita. Noon tay atawe anak bukawa kita di kari kita jangan tumpan ida anu gute nayaw awan dai tuirik na isu asara sika nang punut tawa kita yang pancen nak kuman ay ayatet na yang pancen nak kuman ay ayatet na. Sa dinduman di ayan mo na kaya't kukumpakin ka kay puno sikakat nayon di arapaap ko ket di kadto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan biyak ko biyak ko makin ka kay puno sikakat nayon di arapaap ko ket di kadto mapukaw dito'y lagip ko muray pa'y ang lawas ni tawe ikariken ka asik ka sikalae di ka masursuro biyak ko alipate muray pa'y andaan ko ichay tade
gay puno sikakanay oti arapaap ko at dikat mabukaw bito'y lagip ko uray pa'y ang labas itawid ur-uraye di isa sampet mo kaanong mata o biyag ko mailiw akong bara ni agit mo nadagsenin nagmariklik na gapot na laos mailiw kukin ka tantanawagan ka abay titawa pare lumapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malading itay unay tuy puso gapot kaawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kaniya rinabing nga agsangsangita iti sardam ur-uraye di isa sangpet mo kaano na ta ubiyag ko mailiw akong bara ni agit mo nadagsenin nagmarikrik na gapot na laos na iliw kukin ka tanawagan ka abay tikawa pare lumapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malading idan ito'y puso gapot kaawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kaniya inga agsangsangita masyan ka adin kaniya rinabi inga agsangsangita
Saan ko mga siya di pabasulin? No narak-arak tayan kilangin-langin, sikat na lawang anang baybayan. Sana klaam mo nuwag tuog ka, umanay ken kan makita na iti maminsan. Umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Ganyan, tinipelak di gumura, diyan timpakan. Imbes kay ay wenak saan ka, indadanes na, kasta ka di, tinaputno nga agayan. Siya ipabasulit, tumarak-rak tayan kilangin-langin, kasikat na lawang anang baybayan. Sana klaam mo nuwag tuog ka, umanay ken makita na iti maminsan. Umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Punpunuak ganyan, tinipelak di kumura, diyan timpakan. Imbes kay ay wenak saan ka, indadanes na, kasta ka di, tinaputno nga agayan. Kasano nga ipatek ko, di kasken ka, martirak na puso, ayat mo jak marik na, jak marik na't matekon, jak marik na't tadong mo, kasaluwa jak kuten panagtuog ko. Inon punuak nagkurkurangan, kaniya tinipelak di kumura, diyan timpakan. Imbes kay ay wenak saan ta, indadanes na, kasta ka di, tinaputno nga agayan. Kasta ka di, tinaputno nga agayan. Kasta ka di, tinaputno nga agayan.
kanti ko nagngem saan tanairwama ayat anay sangsangayan ayat akin nalikaguma naipaay mo pudno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti nagdawamin na makikita dagiti naruay na inangaw ka tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon kay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray pairo imatayo ka pimanaw ka at di nagpakadan magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagip ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inangauta tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino imatayo ka pimanaw ka at di nagpakadan magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso
malipatan, dito'y biyag ko. I love you, di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipanegnek kon kinapudnot ken ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak, di mas maalam ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaaken ladawan mo, nga iso ang ipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipanegnek kon kinapudnot ken ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak, di mas maalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaaken ladawan mo, nga iso pangipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysak, di mas maalam ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaaken ladawan mo, nga iso pangipapasa to'y iliw ko, nga iso pangipapasa.
naipas ngaya gapu kaniyak naglakam ka iyadong ariga tatang ado arigat mo gapu kaniyak ingana itan tadi makela iti adu apanawen tawen naglabas nasur ko iti aglayas adu abisyo gapot kinapaidam nigas at kaniya itan napanunod ko di agpabawi dimtem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inam agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko isublim kaniya tinadungo at tatangko sumangpet ka kading alam naawan pangidas ila iti problema kastoy gayam ti awan adu aladingit tina masagra itan napanunod ko di agpabawi dimtem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inam agumbi
awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko sublim kaniya tinadungo at atangko apay Diyos ko kastoy gasat ko isubling kaniya tinadunggo at atangko Pangalawang request po, Kula Sisi. Ayan, Kula Sisi. Bakit pa man na ito'y barukong ko, ngunit ka mapasang usan na to'y biyak ko, pakpapanam is oras tirabi naman sa mali, naghep
next request is Sukiso. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.